Китайӑн ӗҫлӗ ҫыннисем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Хӑнасем пӗр тӗллев – чӑвашсемпе усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелесе ярасси. Паян вӗсем Шупашкар хула пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ. Китай Халӑх Республикин Гуйчжоу провинцийӗнче ҫеҫ 40 миллиона яхӑн ҫын пурӑнать. Паллах, йышӗпе регион Чӑваш Енрен самай пысӑкрах. Ҫапах та хӑнасем республикӑпа кӑсӑкланаҫҫӗ, хӑйсен продукцине тата пирӗнне пӗр-пӗрин хушшинче ылмаштармалли майсене шыраҫҫӗ. Леонид Черкесов палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн те мухтанмалли ҫук мар. Китайсене пирӗн енчи инфраструктура аталанӑвӗ, вӗрентӳ тытӑмӗ тата экономика ҫитӗнӗвӗсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Ылмашу тата туслӑх килӗшӗвӗсене пӑхӑнса икӗ правительство хушшинче йышӑнусем кӑларса предприятийӗсемпе, тӗрлӗ организаципе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш тӗлпулурах эпир килӗшӗвсен никӗсне хурасшӑн. Студентсемпе тата преподавательсемпе пӗр-пӗринпе ылмашӑнасси пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Китай Чӑваш Енре вырӑнти университетӑн филиалне уҫмашкӑн та хирӗҫ мар. Студентсемпе обмен тума вӑл питӗ лайӑх. Студентсен пӗлмелле, мӗнле вӗрентеҫ, ҫӗнӗлле вӗрентеҫ, ҫӗнӗ производствӑсене пӑхмалла. Вӑл питӗ лайӑх, ун пек пулсан питӗ лайӑх пулать. Пирӗн студентсене те, Китай студентсем те килеҫ кунта, пирӗн пата, пирӗн университетра. Гуйчжоу провинцийӗн делегацийӗ хӑнара пӗрремӗш хут мар. Маларах вӗсем Чӑваш патшалӑх университечӗпе тата Гуйчжоу провинцийӗн университечӗпе вӗренӳ енӗпе килӗшӳ тунӑ. Ҫитес кунсенче Китай халӑхӗн ывӑл-хӗрӗ Чӑваш патшалӑх университетне тата Шупашкарти малта пыракан предприятисене ҫитсе курӗҫ. Хыҫҫӑн вара пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ килӗшӳсем тума пултарӗҫ. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика.